İsa leprağa oğrağan on adamnı tedaviyley, İncil, Luka, on yedi, on bir, on doquz. İsa Samariye ve Galileyanıñ sıñırları boyu keçip Yerusalimge yol aldı. O bir köyge kireyatqanda, lepra hastalığına oğrağan on adamnı rastketirdi. Olar uzaqta toqtap, küçlü sesnen qıçırdılar, Ey, Ocamız İsa, bizge meramet et! dediler. Olarnı körgen İsa, Barıp, özleriñizni ruhaniylerge kösteriñiz, dedi. Olar ise yolda keteyatıp, lepradan temiz oldılar. Olardan birisi özüniñ tedaviylengenini körip, küçlü sesnen Allanı şereflep artına qayttı. İsanıñ ayaqlarına yıqılıp, Oña teşekkür bildirdi. Bu adam samariyeli edi. İsa, Temiz olğanlar on adam edi de, qalğan doquzı qayda? Allanı şereflemek içün bu yabancı adamdan başqa iç kimse qaytıp kelmedimi? dedi. Soñ o adamğa, Yeriñden tur da, ket, imanıñ seni qutardı, dedi.